Dopo 5 mesi non è male, dai. Sì, sì, però sempre un po' di neve. Sì, però tante chiappe, non una mucca.